America. 化妆 ，get ready。我不用化妆。So this is my outfit of the day. This is the outfit of her day. This is the outfit of her day. Everyone's outfit of the day. 来嘛，化妆，这是我，看我就好。So basically， 他们现在在化妆，and 我没有在化妆，因为我没有在化妆，因为我不化妆。So yeah， 芊芊没有化妆，芊芊没有化妆，我们怎样都化妆。艾米就是这样。喵喵。这里光南因为它的有一个出来。I'm a person who doesn't do makeup much. OK， 均匀，再均匀，这样均匀。Why? ，Oh my god， 很放肆耶！喂，芊芊啊！哇塞！你们两个在做什么？你们两个动作上下上下的呗？你们两个也是上上上下了。哇！幼不幼稚？哎。幼稚那个人。So basically， 我们现在在等喵云跟芊芊从分继续出来。2 hours later， 我们在帽子的威力啊！哇，有钱呐！哇，有钱呐！哇，钱呐！喂，钱呐！我想买波波爱吃的。钱呐，钱呐！ By creating an imaginary picture, usually it's something that moves.
我们现在在Sky Dome， 这样子，OK。然后刚刚我们没有去到，我们没有去到 Cable Car， 呀，因为很多人，太多人了。然后我们回的时间是3点，所以没有办法咯，所以才 OK 啦，等我们就去。呀，我们要早一点来，对，要不然啊排到你。No good。Anyway， 刚才我们有去那个什么 Skyrex， 它是 4D 的，OK 啦，OK 啦，Like how's your experience？ OK 啦，只是有一点咸啦。很无聊哎。So basically, everyone's doing their shit. Hi, how you feeling? Boring, right? Because 我们没有做到 cable car， 没有睡到觉。还有我们很早起来。你看我们的 iPad。Oh my God, man! Oh shit! Shit, man! Shit, man! Beep! No, you stop. 因为啊，华为哦 delete 了，华为 delete 了还要再 delete 多一次的，它才没有 delete 掉。有。Yeah. Sky Dome. Okay, so we end our trip at Sky something 啦 Oriental Village， 它在 Oriental。 Oriental Village that 它有那个什么 cable car and 那个 Skyrex Sky Beach， but then 我们很 not lucky 啦 to， 因为我们没有得去那个 cable car。But anyway， 我们 next time 可以过来啊。OK， So， 拜拜。现在我们要回 hotel 了。OK， 拜拜。拜拜，等一下见。 3 hours later. 重点现在没有赢。Okay，as you can see， 我在一个餐厅，这是什么餐厅？Selera Lubuk Buaya。OK， 这个是一个马来餐厅。Cause 我们今天 today our trip is actually very budget 啦。Cause 我们没有这样多钱。还有这是他们今天很累。Yeah。这是伟伦，这是芊芊。嗨。然后这是艾颖，他心情不好。So， 我们等食物来呀。Waiting for food. We're doing stupid stuff. Oh my god, look at our eye bags. How's the orange? How's the orange? Quite good. It tastes like orange. Tastes like orange. What kind of orange? But we order oranges. What? 对。每天的人嘞。 Yeah, and then we did our hinai. I don't know if you can see or not. Like, hinai. Yeah, we did our hinai. Oh my god. Typical girls, you know. Stuff. Oh my god. Okay, so 现在是 7 something. 7:50 I guess. No, 7 something. So 等一下我们会去天的花花衣。 Yeah， 我们打算来一起穿同样的衣服，因为明天我们会在水上，还有去海边，所以我们打算来一起穿花花的衣服。Hopefully， 我们拍到很美的照片啦。
的我不会吃哎。耶！再过来。那你爽吗？哇，阿姨很舒服啊！哇！呀！还有这个呀！呢個最紅啦，呢個冇飲，呢個 OK。你老婆都冇飲啊？係。就他们现在除了他这边，这个还有这个全部在玩 Uno， 但是这季妙语完成他的 vlog， 耶！你们觉得谁会有那个机会赢？啊？而且可以开 live， 要不要拍一下输了的？我不敢拍，真的不敢拍。输了的。拍个 she's having live。多少个人？嗨，哦，有10个人呢！10个人，哦，10个人。怎么有 all can 本轮老公啊？嗯，考本论。哦 shit， 开门，开门，开门。Oh shit, day 2。Oh my god， 吓死我！全部都刷牙。Hello，这是第二天。不用刷牙了，全部我去吃饭了哦。你吃了没？我才去吃了。Second day， second day 哦。Second day。啊，刚刚一会吗？稍微这样子。我可以躺着，然后你帮我对吧？一直很爽。 Okay. Yeah, this is my outfit. Outfit. 花花。OK， 现在我们要去海乐豪滨。耶，你看我们的 video， 哎，看我们的衣服，全部花花。对，第二天，好期待。这是我们做的，对，因为比较便宜的问题。It's okay。阿姨，好乖，在船上，在船上。
那个 boat。Oh my god！ 看我头发。现在我们在玩好这个鼓浪。What the hell?哟，这位好全力哦！真的好累。OK， 刚刚我们 actually 是迟了啊，我们应该在这边待1个钟了，可是很好玩啊。然后刚有2个人翻船，应该有2个人翻船，怎么翻船我们也不知道。回到去，他们已经在水上了，所以就这样，所以我们要赶船。Oh my god, look at all the 老鹰。哎呦 ，sorry。OK， 我们现在在一个沙滩拍了很多照片。所以这是我不知道我们在做什么，不要给你们看。他们在埋我的脚。Oh my god！ 哦，我要掉下去了。OK，so 他们现在要埋我脚。I don't understand. Look， 感觉如何？很爽哎，真的很爽。对他们讲感觉如何？感觉如何？我感觉如何？其实我想 try 看整身，可是我不要。然后这2个在拍照，倩有了自信，我很开心。然后那个就摆 pose， 你看他投篮。Anyway， 嗨阿英，很漂亮。刚刚我们去爱乐 hopping， 有人帮我们拍照，呀，就是我们的，没有我们买下来了，因为很美。这是倩的。那个水。呀。然后伟伦的，这是伟伦的 ，so white。还有永伟的，永伟的回家才看。So are you okay? You look so exhausting. Yeah, it's exhausted. 我
白痴。竟然开在同一间房间开 live。你好像刚刚有一起开耶。我只吹了2个白痴。那个我会在那些。哇！然后丢过去。如果还一起转的话，很像什么嘛？什么？懂得吹。懂得吹，懂得吹。Oh my god！ 就是。Hi guys, so basically，妙颖的生日到了，然后我们整个 group 我们就是想要帮他庆祝一个early birthday surprise， 说今天是19号了，就是等一下，因为我们今天就是有 plan 了，明天就是给他 surprise， 然后我们今晚已经去开始吹 balloon， 然后因为我跟妙颖是不一样房间，所以我们明天也有那个 plan 去引诱他出去，然后我们已经吹 balloon 了。不要，我害羞，辛苦了，辛苦了。辛苦辛苦，没事。哎呦，芊芊哦也会帮忙的哦。哎呦，芊芊会帮忙的哦。芊，你起来帮我们两个弄过去啊，芊。他就起来了。是啊。他以为他会来在床。Oh my god! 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 Thank you, thank you. What the hell? I'm still not awake. Thank you. Happy birthday to 苗颖 ，Happy birthday to you， 日快乐，祝你生日快乐，祝你生日快乐，감사합니다， 생일 축하합니다， 축하합니다， 생일 축하합니다。来。
第3个 vlog，第3天的 vlog，我有一点没有拍到。Day 3，现在我们要去跨。今天突然间好像全部人就穿花花，我们没有穿花花。Typical tourist. La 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 la. Enjoying life. It helps the speaker lead his audience into the scene he describes by creating an imaginary picture. Usually, it's something that moves. Anyone? 这羊肉啊，我们这羊肉，因为他是卖羊肉的。你扣哦。I like it. I like this. 它是云啊。回家了。今天是拜5，回家了。
Kuala Lumpur 的 airport。So basically 我们的 vlog 已经搞定了，我们的langkawi trip 已经完了。So 这个就是 end of the video 啦。Yeah， 拜拜。OK， 所以我们 miss 了那个 bus， 有点无言呢。然后现在我们要等那个 Grab 卡来，105块，I think。一辆车。呀，一辆车，因为刚才我们已经错过了我们的那个要去万武达玛的 bus。So supposed to be 6点半嘛，and then like 我们去看的时候不见了。所以现在等。快快给我接。所以我们现在在等我们的 Grab 卡来，然后我们就去玩游咯。So sad, but